Killappaat Deluxe. Ukiut toqqami aallakaatinneqartussaq maani Katuami tamassi isiginnaarluarassi. Killappaat aamma pulaartoqassapput assigiinngitsunik aamma soorunami uanga pulaartoqassaanga tamassi pillalluarassi. Ukiutoqqartorsuummat tamassi qamannga pisumik ukiumut qaangiuttumut qujanarujussuaq isiginnaartarsimagatsigut aammalu neriuutigaara aallakaatittarsimasagut arlaatigut iluaqutigilaartarsimassagisi. Aamma unnuk manna assigiinngitsunik pulaartoqartussaavunga. Taavalu unnuk manna pulaartussaara siulleq tassaavoq angut. Soorunami angut. Ilisarisimaneqarluartumut ataataasoq. Tassalu Inuk qujanartorsuaq. Tamannalu aamma imaattoq illartitsinermi aamma nuannaartorisalik nuannarisalillu. Taamaattumik ilassilluarsiuk Aangaju Lennart Sandgreen. Utoqqaat pilluarit. Qujanarsuaq. Hej, pissatit. Qujanaq. Sikaaq. Thank you. Tassa maalaaqqaartuutut nungoqqinnakkua suli attortiarnit, ha? Ingilit. Akussavara. Yes. Naa, akoqqaarpoq. Piarpoq. Takanna. Skål. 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 Taava. Pisarneq malillugu uuminnga tunilaassuakka. Aana pissa. Ukiutoqqami eqqanngikkaluartut. Skål. Qujan. Skål, kammak. Aa, minister, skål. Skål. Ukiutoqqami pilluaritsi. Aangaju. Ukiortaami. Ila ukiutoqqami erniinnaq sussavit? Imaluunniit susarpit, ukiutoqqami traditioneqarpit? Qummoortartoqaraangat sallunginik ersigilaartarpakka. Tusaaginnarlugit sakkortusarnermut. Naluara immaqa mikisuullunga filmerpallaarsimasunga sorsuttunik. Taama tassami. Pisartut ulorianartut. Tusartakka eqqumiittarnermut, tupannartarnermut. Qanormi nalliussissaviuk taava ukiutoqqaq? Unnuk suli takeqimmat. Tassa kattorneralannguaq qummoortalerutta uanga eqqarsarpunga, qernertunnguaq najugaqatta tappigunga tasersuut eqqaanukartarama kiserrama qiajartulaarlunga. Salloq. Tipaatsusimaalaarlunga tappi. Nilliarussuaannassaava. Rasmus Lyberth, Rasmus Lyberth. Refresh. Pereerput. Aangaju, sunik, immaqa allarluinnarmut tikilaartugut soorlu una Henrik inuttaaffigisarpat. Ilinnut inummut ila, Aangajumut. Taanna qanoq sunniuteqartarpa? Sunniuteqarnikoorujussuuvoq, maaniittut tamaasa kisikkusunngilakka, kisianni immaqa 500 sinnerpaat ulikkaavigaaqaami. Tassa ilissi tamaavissi Henrik pilersinnikuuarsi, qujasorujussuaq, qujasorujussuuvunga, pilersaarutaanngikkaluarmat, tigulluarassiuk, ulloq manna tikillugu ukiut qulinngortorsiorninni, pilluarlanga, pilluaritsi, qujanarujussuaq tamassi! Skål! Nungoreqatappiuk, toqqissavit? Qaanni immerniaruk. Ukiutoqqartorsuaq maanngana. Qanormi soorlu Henriusaaleraangavit, qanoq ilillugu atisarpiuk taanna, qanoq taasarpaat? Inuk. Massakkut tassa kigutaasat nujaasallu atigaangakkit tassa. Tassa kigutaasat atigaangakkit malunnartartut. Kigutaasat apeqqutaasarullu taamatut massakkulluunniit nalunarpoq. Taamatut oqaluttartuinnaarit. Kigutaasat apeqqutaasarussuupput, kigutaasaqanngikkaangamik Henriup oqalussinnaanngilaq. Usuusamimik tigummiarnikuuit? Naa. Henrik usuusat. Ha? Kigutaasaqarluni usuusaluni nujaasaqarluni. Nå, Henrik, Henrik. Aangaju. Skål! Ukiutoqqaq! Aangaju. Dateqqaarnerit qanoq eqqaamasaqarfigaajuk? Dateqqaarnera, dateqqaarnera, dateqqaaravit. Hej, ja. Naa, ajunngilaq ukiutoqaagama, ajunngilaq ukiutoqaagama. Sukkasuunnguamik oqaluttuarinissaat. Dateqqaarpunga, inuuninni siullerpaarpama 2003-mi, 16-iinnarnik ukioqarlunga, 17-ilisussaallunga, uanga. Peeriullunga. Syveqatinnguara. Qulliullunga. Mallorcami. Tassa asannilikuinnikuullunga meeqqat atuarfinnut inequnartorujussuaq hundeøjne taama oqartarput. Taanna kunittarlu. Taava tassa asanninneq avissaartuuppugut, tassa aallalerpunga ajorsunnarsuaq ajortippoq. Sunaaffa feriaqatigiinniartut ilaquttagut. Pilersaarutaanngitsumik kisianni tassani Mallorcami. Aa, taava tassa paasivara, palersarpunga, palersarpunga. Unnukkut aftalernikuulluta tassa uanga naapissaagut, tassa naapittarfinnguami. Utaqqilerpara, utaqqilerpara. Angutaavama taanna. Sakarias. Naamik, qujanartumik, naamik. Hej. Arnaq pinnernerpaaq. Pinnernerpaaq ilarisimassavat. Taava tassa utaqqeruttorlugu, utaqqikatalerlunga, inoqarpiannginnerani. Nileriaraluarama. Angoortoorama. Taava tassa eqqarsarlunga qaatsiaal allatut majornaqaaq. Maanngaanniit immaqa Qinngorput rundkørselimi taama ungasitsigaat hotelerput. Arpaannaq taamanikkut saluttunnguugama arpappunga tamannguat saneqquaannarlugit sissaq sinerlugu. Brusebademut, bagaamut, qarliikisimi periarlugit uffarpunga, uffarpunga. Naak pilerpunga ilupaqutissaarussimagunga. Aja, taava allatut majornaqaaq. Cowboybuksertariaqassaanga aali Mallorcami. Cowboybukserpunga attatertakkat, imaattuunngitsut. Kuultiunngitsut. Salloq. Taava ajunngilaq utimut arpaannaq. Naa, apuussimanngilaq. Sukkasimaqaanga. Taava tassa apuuppoq. Unnuup ingerlavoq, pissusissamisoorpoq, pissanganalaarulaarpoq. Taava unnuup tassa inernilerpoq. Aa, tassa immaqa dateqqaarnera imaassinnaavoq. Inuuninni siullerpaamik ilaqalerlunga. Naa, pissanganaq. Taava tassa ajunngilaq pissanganartua takkuppoq. Aa, tassa inuuninni siullerpaarpaamik Mallorcami. Kisianni tassa ila arpannikuunermut, arpannikuungaarama, ilupaquterneralu cowboybukserarlunga attasertagaallutillu. Kiniorsimagunaramiuk atortorissaarutiga inunnguusera. Taanna suna amerluni, ja. Nungullarsimasoq. Aappaluttuinnanngorluni. Naa. Sernanngilarluunniit siuniitut toqussimaama. Takkak. Naamik tassa susinnaanata paasivarput taava aatsaat tassa ukiut marluk qaangiummata ilaqaqqaarpunga. Yes. Supput. Kisianni, Angaju, piggappaat peqatigalugit, unnuk manna immaqa siullerpaamik pisortatigoortumik erinarsussaatit, Angajuullutit Hinnariunak. Ilumut. Takanna piggappaat peqatigalugit appinniaruk. Qujanaq. Mikrofon eqqaamalaarit. Piumagussiuk mobiilis qulliikikkusukkussi kusanarnartigisoq ukiutoqaq. Una erinaqateqarpoq naluara. Naluara qanoq oqassanerlunga. Pereersut eqqaallugit. Ikinnguut ingerlalerama. Qujanaq pereersunut. Asavagit puiunngisaannaruk. Ilunni toqqorpagit. Pereersut amerlaqaat. Tupinnaqaat eqqaallugit. Aqqutitta avissaarfiani. Peqarpoq Ornitassani naapitassat assigiinngeqaat. Mianeralutit aqqusaarigit. Pereersuut amerlaqaat. Eqqaallugit. Pereersuut amerlaqaat. Tupinnaqaat eqqaallugit. Pereersuut amerlaqaat. Tupinnaqaat eqqaallugit. Qujanaq, ukiumut nutaamut isertuaritsi. Maanna ukiutoqqartorsuummat aamma inuit malunnaatillit ilaat, tassalu naalakkersuinermut suliaqartut ilaat, inuusuttutsiarsuaq sukaaruttulersoq. Kiisalu uani qinersinermi 5825-nik qinerneqarluni qinigaanerpaaq. Ilassilluarsiuk. Sara Olsvig. Tamassi. Tammajuttussat. Qujan. Taava aamma. Allaffinnut. Yes. Aana. Qujanaq. Qilannaveersaatissat. Aap. Qalipaataat kusanangaarama. Nuam taamaqarpoq. Skål. Sara, illit ukiortaami aqagu sussavit? Tassa ilaquttakkalu immaqa eqqissiivilluta ukiutoqarsiorsiussaagunngooq taamaanniarpaluppugut. Taava aqaguani ukiortaami susarpit, sulerisarpit? Silagikkaangat aneertarpugut panigalu. Suu. Taava aqagu taakkuinnavianngillat allatullu. Faldskærmiaraasakasiit ujartarpagut. Aa, katersorlugit. Suu. Ukiutoqqaq illit qanoq tassami nalliussisarpiuk? Soorlu ullaakkut aallartikkutta immaqa. 2006 siornatigut. Paniga 2006-imi inunngorami. Tassa soorunami festerujussuartarpugut. Kisianni panissaarnerma kingorna eqqissisimaarnerulaartarpugut ilaqutariilluta. Ikinngutikka taakkuunerupput ukiutoqarsioqatigisartakkakka. Taassuma kingorna, sassi kingorna taava qanoq iliortarpit? Tassa ikinngutikka uagutsinnukartarput. Taava unnuap qeqqata tungaanut eqqissiivilluta, champagneatuulluta allanillu nuannersumik igaqatigiillutalu pisarpugut. Taava unnuaqqaaraangat anisittarpatit. Suu, naamik. Ilaannikkut ullaassap tungaanut uagutsinneerujoortarput. Taava imaappoq ukiortaami una akerpiannginnakku sininnerulaartarsimassaatit immaqa. Aap, soorunami. Kisianni aamma kisimiittuugama anaanaallunga taamaammat paniga soorunami itiaartarpoq. Taava sofami innangarujoortarpugut. Sara, anartarpit? Naa. Equleraangat qanoq ittarpit? Naa, suli. Imatut. Naa. Aamma immaqa inuppassuit tusarsimanngisaannik umiartornikuuvutit. Aap. Taanna oqaluttualaarsinnaavit? Tassa umiartortuunikuuvunga inuusuttuaraallunga, 18-iliivillunga, 18-iliillungalu ulloq taanna søfartsbogitaarpunga. Suu. Georgestadernikuuvunga, tamatumalu kingorna aamma Kilisaammut Paamiumut ilaasarnikuullunga aasakkut misissuiartoqataasarlunga raajanik qaleralinnillu uuttortaalluta. Taava naatsumik oqaatigalugu aalisartuunikuuvutit. Suu. Tassa Kilisaammi aalisartorpassuit angalaaqatigisarnikuuakka aasap ilai qaammat sinnerlugu. Anguterparujussuit immaqa. Tassa anguterparujussuit akornanni. Arlaatigut susoqartarpa? Ilaanni aalarujussuartarpoq. Siniffiit. Tassami ukiutoqqarnami ila ilumorsaaginnarsinnaanani. Kisianni aamma maluginiarigaanni kingullermik qineqqusaaravit ilungersuleraangavit assut. Qatatunnguani pittartoq qanoq inorpoq. Suu. Misilillugu taama oqalulaarit. Tassa ilaasa oqarfigisarpaannga qatitunerulaartassaatit. Oo. Suu, upperiuminarnerusarputit qatitunerulaaraangamik taamaammallu ulluinnarni taamatut oqaluttarpoq. Taava tulliani qineqqusaalerup immaqa ilikkarsimallugu sungiusassuunga ukiut tulliit sisamat. Qineqqusaassaanga. Qatittoriartuaarusaassuunga maluginiassuarsi. Aa, torrak. Qanormi massakkut politikkimi isilaassaanga kisianni imaanngitsoq ila politikkerniartuuvoq. Kisianni qanoq illuatungiliuttunngorpusi. Taava qanoq sulissavisi naatsumik oqaatigalugu taanna? Eqqissivilluta. Naa, naamik. Tassa ulapittorujussuussaagut, ulapittorujussuussaagut. Aa. Inatsisartuni massakkut una sapaatip akunnera ammaanersioqqittussaavugut, qaammatit marluinnaat qaangiupput ammaanersiorattali. Taavalu upernaaru, soorunami upernaakkut Inatsisartuni ataatsimiittoqassooq. Taassumalu tungaanut piareersagassarparparpassuussapput soorunami. Aqqaniliulluta siunnersuutissagut oqallisissiassagullu piareersagassaassapput. Aap. Arlaannik pissanganartorujussuarmik siunnersuutissaqarpit Inatsisartuni ataatsimeeqqaalerup? Soorlu urani aamma pinngitsoorsinnaananga. Naamik, tassami sorpassuit sammisassaassapput aamma sorpassuit aamma isumaqatigiissutigineqartarput, aporaassutigineqartartut kisianni aamma soorunami piareersagassaassappat. Isumaqatigiissuugut, Saarakkit, Nikkukkut. Sara Olsvig, qujanarujussuaq taamatut pulaarsinnaagavit, ukiutoqqarsiorluarnalu. Una nassarpara. Aamma Pighap Band pulaartoqassapput taannalu ukiuni makkunani tusarsaavallaanngilaq, kisianni Facebookikkut erinaq una tusaqqaarpara, taavalu eqqarsarpunga, yes, imaallaat misilillugu pulaartoriniassavarput. Tassalu Taani Lynge Christoffersen Pighap Band peqatigalugu atussavaat, qujamasuppunga. Taani takanna. Ullakkuruikkaangama, siniffinniit makillunganikuikkaangama, misigisarpara qujamasunnera eqqannikkavit tutissimallunga. Silammut quiaraangama qilaannavissuaq, silammut qummusaalluni qilaannavissuaq, teqqaasarpata isummat kusanartut tamaasa ilinnut nassiukkusuppakka. Nipippin tusarnissusaa tusoosinnaavara. Timippit kusanassusaa kusinnaavara. Uannut sanaajuvun killeqanngimmata suli sumi tamaani perusaarlunga. Killeqanngimmat aquteqarnanga. Inuunera mumisippoq, mumisippan pilluarnarnermut sangutippoq. Nipippintusarnissusaa tusoorsinnaavara. Oh, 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 timmippin kusanassusaa takusinnaavara. Uannut sanaajuvutit qaqqamut portussumut qaqinikuuvunga. Ilaannilu sisuulaartarluta. Suli majuartut taanna kallaruttup nallorluta naqqummilluta nasseriarluta ingerlaqqittuarpugut. Nipippintusarnissusaa tusaasinnaavara. Oh, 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 timmippin kusanassusaa takusinnaavara. Nipippintusarnissusaa tusaasinnaavara. Oh, oh, timmippin kusanassusaa takusinnaavara. Uannut sanaajuvutit. Nipippintusarnissusaa tusaasinnaavara. Oh, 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 timmippin kusanassusaa takusinnaavara. Nipippintusarnissusaa tusaasinnaavara. Timmippin kusanassusaa takusinnaavara. Uannut sanaajuvutit. Qujanarsuaq. Unnuk manna ukiotoqqartorsuummat aamma uani ukiumi pisimasut susorsuarnik eqqartulaassavagut. Tassalu Jukku Nielsen tusagassiortoq tikilluaqquniarsiuk, Jukku peqatigiissavara. Hej. Hej, yo, yo. Oh. Yo. Hans Jukka bad man. Jukkuunnangajallu, ha? Jop, ja, inequnarnaqaaq, ila. Aamma aajuna. Qilannaveequs. Ja, qujanarsuaq. Tamanguinersornalaariarluni. Skål. Skål. Tikeraluartut. Skål. Tikilluarit. Qujanaq. Ilissilu? Skål. Nå, Jukku, suminngaanniit aallartissaavut? Ja, immaqa ukiup aallaqqaataaninngaanniit pinngikkaluarluni kisianni susorpassuaqarpoq. Susorsuit. Susorsuit. Sisungajassuit. Una suffa imaattoq takulaariarutsigu aamma eqqartungaatsiarneqarnikuuvoq, kiikkunni, Naalakkersuisullu aamma Biskoppinnguarpullu. Imatut sammisaqattaalaarnikuupput. Qanormaa taakku atorsimasaat akeqarpit? 140.000. Taava una takorluuinnarami suuffannguaq ila 4000. 4000 qassit 50. 50, 70 ima. 50, 70. Imaattorpassuit. Immaqa oqaluffiit taava taamaattunik issiavilersorneqarsinnaagaluarput. Joo. Taava. Naalagassattartorsuusi, ja. Oqaluffiit taakku imaat. Eqqartuussaalersutut pissuseqarluni issiallu. Naalagiarluni ila, naalagiarluni. Naalagiarluni. iPadinnguaq nakkartilerpoq. Hov, tassa taamaattarpoq ila. Ja, ja. Ja. Allanut aamma pisoqarpoq, nalunngiliuk, SAS-ip, Air Greenlandip, Tele Greenlandip assigisaat. Michael Penzer. Michael Penzer. Ilinniaqqeqqissaarsimasumik ila pisariaqartitsinerup takutippaa ila soorlu chefiunikooriarluni ila fallitsornani. Taava ila ilinniarsimaneq piumaneqarlunilu. Ja. Aappaatigullu. Eqqumiitsoq ila. Soorlu ilinniarluarsimasuunga inuunermut ila. Ja, ja. Taavalu aamma soorunalimi ilinniagaqarnikuullunga arlaatigut. Ja. Taava kisianni tassa ila. Ja. Assersuutigaanni taanna. Ja. Suna pingaarnerua pappialeqarluni imaluunniit misilittagaqarluni. Ja. Tassa taannartaa eqqarsarnalaartorujussuuvoq. Kisianni ilinniartitaaneq immaqa tikilaarsinnaassagaluarparput immaqa taanna fiaskorpallaaq. Nuannaarutissaagami. Suu, kisianni aamma taanna. Tikikkusukkukku. Joo, tikeqqiuk, aa. Tikeqqiuk. Tikeqqiuk. Imaattoq, massakkut paasinaarnikuuvoq ila inuusuttorpassuit ilinniarrattartorsuit. Torrassuaq. Torrassuaq. Aamma arnallu siuttunngorsimasut angutit malinnaasussanngorput tamaavissuit. Ja. Allaat kisianni aamma skandalaartoqartalerparput aasarpanngooq Australiamiu tikittussanngortussaapput. Hello, mate. Hello, mate. Australiamiu. Suniartunngooq. Uranigooq biproduktit, ja, uranisiortunnguleqaagut. Taava quuvut immaqa qorsorpaluttut qaamangajatut ikumaasallutik kuuttalissapput. Ja. Naasorissaatissapanaajor immaqa qanga atorneqartaraluartoq naasorissaasut kisianni massakkut. Illimmi inuttut taanna uranisiornissaq qanoq isumaqarfigaajuk? Ulorianangaarmat. Soo. Toqussutaasarmat. Tamatta toqusussaannginnatta. Aa, toqusussaavugut tamatta. Kisianni ila ulorianaq tassaniitiinnaqili. Aa, soorlu. Ersaartaanut. Skål. Pujortartartut toqusarput. Imeriartut toqusarput. Ja, kaporlutik kiaroortarput. Ja, toqusarput. Inuusut toqusarput. Inuunerun navianartup tupilussuusoq. Ja, ja, ja. Toqusutaasinnaagami. Toqusutaasinnaasorsuuvoq. Aamma issarun, qooruna aamma quisoqartussaanikuusoq ila eqqaaniaruk. Nå, usimi imaattoq. Qineqqusaartoqalermanun, sunaaffa. Sumi tamaani ima allat, imaattoriartuaartoq USA, taamatut akuersaariartukannersoq taava qinersisartunnguit ilaat. Ilissi. Quissavisi? Ha? Taava soorunami ila taakkua. Taava ila taava quereerunik taava. Arlaat paasisaaguni. Taava qanormi taava ila. Ikiaroorniakuussimasoq. Taava. Immaqa kissapput. Kim Kielsen naartuutit! Aap, qujanarsuaq. Ja, torrak. Qujanaq, joo. Ajunngitsuusi. Unnuk manna aamma nunatsinni inuit isaasalerlugu tinnaarnerpaaq paanut ilaasoq, ajortumik isumaqartinnagu soorunalimi isertorissavara. Inuk ilumoorsaarsinnaasarpoq, aammali illuatungaanut saassinnaasarpoq. Ulapingaarami ilaannikkut piffissaqarunnaartarpoq ilaannikkut aftalit marluk, aftalerisoortarpai arlaat qiniinnartariaqalerlugu allat puiunnarlugit. Puigortarpoq, eqqaamallaqqittorujussuusarpoq kisianni puigortarpoq. Amerlaneroqaat puigortagai immaqa. Tassalu nipilersortartoq erinniortorlu. Ilassilluarsiuk Nukannguaq Geisler. Qujanaq. Ingalutit. Pujungajappiuk maangalu. Imminut oqaluttuarivit? Uanga. Aana, tassa. Tammajuittussat ata puigornagu. Aamma una eqaarsaatissaq. Peqqilaarumaarpunga ila. Ja, ja. Skåleqalaarniarta. Skål. Pikkunakkalu qajimernani. Skål. Ilalaarlu. Imakinaarakku. Qanoq kuiuk? Una peeriaruk. Una peeriaruk. Kiana. Illit. Saarumut imiga. Sisternilu. Nukannguaq. Qanga kingu, oqaasitaanni qanoq paasisarpiuk? Tassa ilittulli aamma soqutigisigivara aamma inunnut naapitsigaagama. Tassa inunnut ilassinnittaasa taanna ila, una ajorami, ajunngilaq, uffa ajoruttorluni. Joo. Tassa taanna uanga isumagisaq. Ajunnginnerusarpoq, hej, qanga kingu? Aa, qangama. Imaluunniit, qanga kingu? Aa, ippassaq, aa, qasuvik, aluppiuk. Uanga aperinikuuvunga, qanga kingu? Siornaliisoraa. Isiginnaarsimassuugut immaqa. Hej. Imaattoq aamma ukiut qassit nipilersorpit? Immaqa, maanga Nuummut piugama 84-imi tassa aallartippunga rockinik kisianni qulinik ukioqarlunga tassa. Qassit immaqa ukiut 34 tungaanut. Katittuaraarlutit. Ja, ja. Kisianni tassa taamanikkut. Taava. Kisianni tassa 84-imi maanga nuukkatta Qasigiannguani tassa illit 80-it qeqqanni aamma naapippakkit. Aappariilerpugut. Aappariilerpugut. Assut tigulaaruk. Ammasuuneq inuttut. Ammaqatigiinneq. Aap. Ammaqatigiinneq. Ila. Taamanikkut nujakkaarsuugut. Oqoq. Aa, assa. Taava umeqarlunga. Umeqarami. Ima silitsigisuni. Ummakkaanga ataasiakkaanga. Aa, ingiarniar umaarsuuvoq. Kina nalunngilara Hansiukkuujuaannarnikuunngitsutit ila. Aa. Hansiakku. Hansiakkormiunikuuvutit. Hansiakkormiu. Taamatut kuissuteqarpunga. Kuissuteqarputit. Kisianni taava naluara isikkup allanngornera taanna Jukkunngortinikuuvoq. Tassa naleqqussartuartariaqarama aamma numeruloortinneqanngikkaluarlunga taanna Jukkormi, imaattoq ipissarnikuuara. Vitaminerukkavit tassa Jukkormi. Suu, ja, ja. Ja, ja. Angalaartarputit. Ja, ja, tassa, siaqarputit, misilittaaqqanngatsiarputit. Tassa ajutoornerillu, ikkarlinnerullu, assigiinngitsullu misilittaaqqanngatsiarputit. Una oqaluttuarilaarsinnaavoq kisaq. Kisarluta aallarami. Tassa ilaqutariinnguulluta ila angalaaqqaartalerluta kujataata ilisimavallaarnagu sumiiffissarput raatarit taavalu assigiinngitsullu umiatsiaq. Tassa aallaratta fiskestangeriarniarluta. Taava tassani kisarfissatsinni kisarsinnerluta nunat timaanut fiskestangeriaraluarput kisianni taanna kuussuaq ila kooqanngilaq kisianni tasiinnaavoq. Nå, uterluta taanna nukappiarannguaq, ai sumiippugut. Gummibåderujoortoq. Killu iluani. Nå, kukkusimaqaanga. Taava eqqarsaleruttortunga angajorpoq. Takkukkama umiatsiarluni nalaattuulluni. Ai, kaniippoq fiskestangertarfik. Aa, ingerlaannaq aallarami, uanga motori aallartikkakku. Rum. Ingerlaatiinnarlugu kassilerakku. Ila motoria aallarusuppasinngilaat. Susoruuna. Nå, kaalernialeruttorukku siuninninngaanniit nuliara. Nukannguaq kisaqaqippiuk? Arriitipallu. Taava tassa. Soorunami marseqqaarput. Taava tassa kisaqaqinniaruttorlugu raateruani ippakkami illaatigisaallunga. Skåleqqalaarlarta. Skål. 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 Iluaq. Unnunaassuaq maani ila. Ila. Sinnerisussaq. Suu. Kisianni tassa aamma angalaaqatigiinnikuuvugut ukiorpaalukusi ila. Kisianni piffissaarupput ajoraluartumik. Nej, nej. Ja, ja. Albert Damgaard, Hans Noasen, Tukannguaq qujanarsuaq. Ei, naa, puiaas taanna oqaloqateqarneq. Naamik tassa, naammaqaaq. Piffissaarupput ilumoorpoq. Qujanarsuaq Nukannguaq, pattaaniarsiuk! Albert Damgaard, Hans Noasen, Hans Noasenilu piggappaanut peqatigalugit atussavaat. Takanna. Hans nippatsilaarlugu aallartittussaagami. Sugusaraat. Ajoquteqalaartuarluni Hans. Ukiut 500 nipilersortut ilikkassanatillu. Yeah, man. Tusaasavarsi. Maannalu unnuup pissanganartortaasa ilaat. Tassalu maani tusarnerat immaqa pissanganalaarsinnaasoq. Tassalu Issaviup normuanik makitsineq pilerpoq. Pissatassaavorlu Pinga Karsi, tassa sukuinnaq imalik aamma soorunalimi tiitorfimmi imaqarpoq. Karsimillu tunissisuuvoq Nuummi pisiniarfiit ilaat tassalu Ost og Delikatesse. Tassa taassuma pinnattaassasi tunissutigivaat. Makitaasorlu tassaavoq række 8-mi issiasoq. Nummer 8! Hej. Pilluarit. Qanoq ateqarpit? Lola. Qanoq misigisimavit? Qivialaarlugit ikku, haa, isigalugu. Tupinnaq. Sumut atussaviuk? Asuk, naluarsinaanersoq. Aana pissat. Takanna. Pattaaniarsiuk, Lola. Aamma unnuk manna pisarneq malillugu pulaartukka tassa uunga pulaaqataasut pinnguaqatigilaassavakka tassalu stop dansimik taasagaannik pinnguaateqassaagut piareersimaleriarpata. Immaqa anillassinnaagaluarput taamaalillutik. Tikilluaqquaqqinniarsigit peqataasut unnuk manna piareersimasimagunik. Tassalu Jokum Nielsen, Sara Olsvig, Nukannguaq Geisler, Angaju Lennert Sandgrenilu. Tamassa. Immaqa aamma kueraasussatsinnik pissarsilaarsinnaagaluarpugut. Pissanganaq ila. Isarussakkiilaarsinnaavakka. Illit. Qait. Qanoq ateqarpit? Berthe Rosa. Ilungaarlutit ikanneq kueraasassaatit ajorsartumut. Imermik. Uani. Suu, imermik kuisassat ugguuna. Sorpassanngilatit makku arlaat qupinnguallaqinermata ila. Uanissaatit. Taava. Kuisassat uungartittassavat. Uani. Uunga isigissapput inuit tungaanut. Paasinarpa? Uteqqissavara. Qanormaa uteqarpit? Berthe Rosa. Berthe Rosa. Hans Jakob. Uanga una piilaariarlugu mikrofoni. Taqqalaart. Sorpartinnialeqigama ila. Aallartissinnaavugut, aat. Nikuerarsi. Woo! Qanoq ippa? Nikuerarsi. Pulaateruusarunarussuaq. Aamma qujanaq ilissi pulaarsinnaagasi. Naggataarnianngajalissaagut kisianni naggataartinnata erinarsuutinnguamik atuilaaqqaassaanga. Tassalu Hansi uku erinarsuulaassaaq. Uanga. Saaluarpinga. Qalasersuaqaraluaruni Sisimiuninngaanniit Maniitsumut usuung usippallaalernikuuvoq. Kangerlussuaq nalussanngilarsi tamatta nunarput qimaleraangatsigu aamma Narsarsuaqaraluarpoq kisianni Kangerlussuup eqqaaniikkami Sisimiut. Utoqqatserpunga 39-11 Sisimiut. Maaniippunga aamma unnuk manna. All right. Aap, nassaannartarigooq qamunga. Isigaavut tamatta avaqqutiinnaraatigut. Malugaarput ikinnerussuserput atornerlukka. Atorpaat pissaaneq aningaasanik tappillisilluta. Kinaassuserput toqqartorpaat sequtsilerlugu. Takuakka isinnik nammineerlunga salloqittaraatigut. Erlinnartuutivut kusanartut makkua misileraatigisusaalerpaat. Aallaruppaat annippaat akisunaarusukkamikku. Tigumatunertik qungujummik akilersoortuarpaat. Qalasersuaq avannarleq inuit tamatta pigaarput. Nalunngilarpulli najunngisarput nunagisinnaanagu. Mianersuutinngikkutsigu tamakku atsinnut annaassaqaagut. Tunukkaangattalu sukkanerpaamik qanillattortarpaatigut. Inuiaavugut isummavut annissinnaasariaqarlugit. Iluaqutaasussaq anguniarlugu isummersorsinnaalluta. Ataqqisassarput nunarsuaq, nunarsuaq anaana. Ikilersuinnarutsigu immitsinnut nunguttussaavugut. Qalasersuaq avannarleq inuit tamatta pigaarput. Nalunngilarpulli najunngisarput nunagisinnaanagu. Mianersuutinngikkutsigu tamatta uatsinnut annaassaqaagut. Tunukkaangattalu sukkanerpaamik anillattortarpaatigut. Qujanarsuaq tamassi unnuk manna nuanneqaasi, ukiumut nutaamut iserluarniarisi. Isiginnaartusi maanilu aamma inersuarmi tamassi ukiortaamut iserluarisi. Takujumaarpugut.